Thokozani zondlo zinkulu makhosi amakhulu bayede camagwini lisedi khanya. I'm back yet again with another piece of wisdom. Ndibuya ke ngoku no part 2 besathetha ndiye ndaqonda hayi mani ngathi ndinishiye esithubeni. Besathetha ngesithunywa sakho ukuba uthetha njani ncakasane naso. Kule previous video ke ndizamile uemphasize into ukuba mna andithethi I'm not only referring to izithunywa zokuthandaza because most yethu I think sine mistake yokucinga into ba isithunywa only has to do with izihlwele ezazithandaza abaprofeti njalo njalo. No, mna xa ndithetha ngesithunywa ndithetha ngalaa mntu uasayinelwe wena, laa mntu umbekelwe bucala nguThixo umdali wakho into yokuba uzawuba ngumncedisi wakho kolu hambo lomhlaba umagada ahlabana. Because njengoba benditshilo singabantu abathunyiweyo, luninzi uxanduva, wonke umuntu unoxanduva azolulungisa kulo mhlaba. Ithi ke ngoku ngoba kaloku uzalwa indawo yokuqala ukhase ufunde ubomi bomhlaba njalo njalo, awuzalwa usazi yonke into. Uyayiva ke ngokuphiwa esi sithunywa into yokuba sikuvula amehlo kwezinye izinto sorry, sibe zii-tentacles zakho, sibe zii-antenna zakho zokuhlola phambili apho uyakhona uba akho ngozi na. Uyayiva le nto ndiyithethayo? Zoba uhlala ualert. Uyayiva? Ukuze uva abelungu ngelinye ixesha besithi you are vibrating at a higher level than a normal person, an ordinary person, or your intuition is too high or is higher than that of an ordinary person. Uyayiva ke ngoku? It means wena kuthiwe you are aligned. You know, or you are misaligned with the universe. Batsho xa bekhumsha. Uyayibona ke masiyithathe ke ngokusizise kule mpilo siyiphilayo thina bantu. Yeva, kuthetha ukuthini ukuthi you are misaligned with the universe? Kuthetha ukuthi awuhambe ecaleni kwale nto uyithunyiweyo. Ukude. Yeva? Ukude. Kunoxanduva lwakho, awukasondeli, you are misaligned. Ukude kunesithunywa sakho, you are misaligned. You are still missing the point. Your blessings will miss your address. Meaning your blessing will not manifest because awudusondele kule nto uyithunyiweyo. Uhambela kude kuyo. Yayiva? Kukho abantu, you know, in relationships, for example, you are in a toxic relationship because wena ungumuntu ohlala azifune azikhangele. You understand? Uqonda uba man khona into engadibaniyo, khona into off, there's something I should be doing andide ndiyenze, andiyazi, I can't put a finger to it, but khona le nto funeka ndiyenzile. Ube unopartner, hayi akaboniswa nto umntu akabawo, kuyahlwa kuyafana kuye. Into ebalulekileyo yinto yokuba sinayo na imali yesavana. Into ebalulekileyo yi-outfit ezawunxitywa. Uyayiva? Xa kusiyiwa kwi-social or whatever. Uyayiva ke ngoku? They are not concerned about, you know, their true being. You understand? Umuntu ongenakubonisa nto uba uyalahleka ngoku. You understand? Fumanisa into yoba lo mntu unaye ukude uqhelelene, you understand, nezithunywa zakhe. Nawe ke ngoku uyakuphazamisa kwelakho icala. Isithunywa sakho will try and break that relationship because siyabona into yoba mani lo mntu lona oyahamba ukuphazamisayo apha nanku bangazama uthetha nawe kukho lo mntu. Uyayiva ke ngoku? Yilaa nto kuthiwa ngelinye ixesha uba ukhe wehlike nasebhedini ulala apha phantsi umshiye ebhedini upatini wakho, married or not, mshiye ngelinye ixesha ukhe uzilalele phaa phantsi ukumamela umoya wakho. Listen to your spirit.
You understand? Ngoba uzalwe wedwa kusalayo and uthunywe wedwa. Uyayiva ke ngoku? Zikhona into ezidibanisayo ezifuna abantu ngoba umuntu ngumuntu ngabantu. But kahle, you are responsible for your own journey. You are responsible for your own decisions. You are responsible for the consequences in your life. Sithetha njani ke ngoku nesthunywa? Bese ndichazile ke kule yokuqala into yoba umthandazo wokuqala kukuthi sukusondela kuphela xa kubuhlungu kukubi ukhala. Kha kusivise kamandi isithunywa sakho. Ngokuthi nje kungenzekanga nto ubeke ilekese phaa uziqhaqhe. Ke ndibona mna umuntu athi upha abantu abadala ileke zodwa zisemaphepheni bazazifunxa njani. Kaloku bona bathwani barhogola ivumbi. It's the smell, it's the aromas. Ne-fruit, if uzabapha ifruit, cut it up into pieces for the aromas. You understand? Abazufike bahlafune, no papa. The aromas. Yeah, makunuke kamandi around you. You know? Do you know uba mna? I learned this from umama wayendiphakamisela isithunywa eMpumalanga. I still practice it and I feel it works for me. Ndiyafutha nokufutha mna nge-vegetables. Like, esifuthweni sam, veggies endizithandayo endizazi uba zindinukela kamandi. Uyeva, ndizithi intoni lana i-butternut. Ndizithi cinnamon. Kwisifutho sam ndikuxelela ngam. Ndizithi phayana ndithi roselina kunuke nje kamandi. Nefruit kanti uyakwazi ukufutha ngefruit. But ezi zifutho ku-higher grade ke ngoku lo ndiza naye kuni. Zizifutho zomuntu ongenamgqwaliso. You have taken care of umgqwaliso, but you just want to attract good luck. You know, the good time in your life. You just want izinto ezimnandi ukuthi you understand into ezikhala kamandi ezinuka kamandi. Uyafutha ngefruit papa. That's why sihlamba ngobisi. Uyayiva ke ngoku? Khwezi khandicimela istove amaqanda. You get me? You need to cleanse regularly. Kunzima ukuthi isithunywa sakho sisondele kuwe xa umdaka ngoba the messages ukubakho le veil imnyama. You understand the energy when you have bad energy, negative energy, you understand kuba nzima uconnecta with your spiritual guides. Bad energy being having bad friends around you. Bantu abathetha kakubo koko abahleli nje bakophula umoya. You understand? A boyfriend, a toxic. You understand? Yonke laa nto i-edda kwezi negative vibes. Uyayibona laa nto? Abantu abathakathayo, abakuloyayo emsebenzini. Okay, ongafuni ushiywa. Uyayibona laa nto? Hleli nje ukwenzela isichitho samakaka. So you need to cleanse. Because lando iyakuphazamisa, ilando ukwenza ube misaligned. It is disturbing your equilibrium nge-English. Hey, ndifuna ukuvakala namhlanje ndiyazi uba ndingenza njani. So you must make i-cleansing mayibe yinto normal kuwe. But cleansing does not mean you must come to Nonkwenkwezi all the times. Sanukuza kuthi ningumhlambi wenkomo ezisiwe ediphini ukubona ndibona umhlaba abaninzi abangandingaza izawuhamba njani le cleansing. Ngawaphi la manzi azawukwazi abantu abangaka. Sometimes thatha umadubula, i-rough salt, methylated spirit, zintoni ezinye khwezi, camphor blocks. What else do we use to cleanse? You know, things that are available in your home. I-holy ash, ubulongwe, phaa ebuhlanti kokweni, thatha ubulongwe uvase ngapho. Thatha uthuthu phaa eziko kokweni, uvase ngalo. That's still cleansing, trust you me. Nyayiva ke ngoku? Usathetha nesithunywa sakho uyasibuza uthuleleni ndisokola sithunywa sam uthuleleni ndihlupheka. We are not supposed to be poor, guys. We are not supposed to be poor. We are not supposed to be shedding tears every day ulala phezu komqamelo manzi. No.